Le, vawiin ni 23 May 2026 maw lo ni leh ta a, nimin lamah hei Thinghlun lamah kan kal a. Tichuan vawiin ni 23-ah hian Mary Winchester Bengkhuaia te Sairam chhuahna hmun Mary Winchester an rawn hawnna, a pa te an thahna hmun a kha kan han tlawh remchang hlauh mai a, a lawmawm hle mai a. Hei hi kan ram chanchin ṭha lo luhna hnukpui lo inṭanna a ni a. Hei ka sawi lang zeuh zeuh tawh ṭhin a, Bengkhuaia hi thuthlung number-in, Lalram thuthlung number-a Zofate hnena Israel fate leh Juda te hovina Lalpa thuthlunna, Lalpa thuthlung tik taka kha a dan thu leh a thupek te an bawhchhiat tawh avanga a hnawh darhna, mahse hun hnuhnunga lo ding chhuak leh tur a ti a. Chu hnam beram bo, hnam bo te zawng chhuak leh tura a rawn tirhna atan kawng rawn sat hawngtu ni turin Bengkhuaia hi heti lai hmunah, Sairam chhuahna hmunah hei a pasalṭha te ho tirin ti lai hmunah an rawn che ta a. Chu chuanin mingo te an zuk that a, he thingpui huan an siam dawn ṭan tirh laia hnathawk ho te pawh an zuk that nual a, a ṭhen salah te an rawn hawn kha a ni a. Chu chu England ram lal hnuaiah vek British India Company ina a awp lai kha a ni a. Chu chuan la let leh tura Zofate, Zoram a rawn beih lai khan a hnu lawkah chanchin ṭha hriattirin kan lo awm ta a. Lal Isua chanchin hi kan lo bo tawh a, kan lo hre lo va. Hosea hnenah chuan Ephraima chu fapa lungmawl tak a ni. A hun takah nau lo chhuahna hmunah a awm si lo va, a tih ang khan keini pawh Lal Isua'n Palestina ram a rawn fan lai khan kan awm ve lo. Mahse, a thu a hlan chhawn zel thuthlunna tak tak Krista Isua lo lang tura kha, chumi tih hlawhtlinna tura hnam a hnawh bo tak te Bible-ah hian a inziak ve a. Chungte pawh chu han chhiar lan zuai zuai chu ka duh a. Chumi chanchin ṭha Lal Isua thu min rawn hriattirna tur atana thuthlung subject, ram thuthlung tak tak, Lalram thuthlung subject khawihtu a ni a, Bengkhuaia hi. Chuvang chuanin kan hnam hian kan chawimawi lo em em ṭhin a. Hetah Lalram, Mizo Lalte chanchinah chuan Lalram zau tak awp a ni a, heti lai hmun te pawh a lo zuk dai avang khan fakna chin chu kan nei. Mahse, chanchin ṭha lo luhna tur a nih zawnah pawh amah ni lo, a sap hoa kha kan fak ṭhin, a mingo hoa kha kan fak ṭhin a. Amah Bengkhuaia hi a tuchhuan te pawhin an zahpui emaw ni tih tur hial khawpin tunah hian he khawngaihna chanchin ṭha hnuaiah hian an awm tlat a. Mahse, Lal Isua thu hi Lalram chanchin ṭha a ni. Kha kha thuhmahruaiah kan sawi ni sela. Tichuanin Bible chang chhiar hmasak lawk ka duh a. Chumi Bible changa chu Deuteronomy bung 29 chang 28 thu a hi. A sap ṭawng hian ti lai hian ka lo dah a, mahse a Mizo ṭawng pawhin chhiar tur a awm ang a, kan chhiar lawk duh chu. Ngatinge a sap ṭawng vekin a rawn lan tun a, ngaw rawh cut lawk. Deuteronomy bung 29 chang 28 thu hi han chhiar lawk ka duh a, mahse kan chhiar thui deuh hlek ang a. Bung 29 chang 25 aṭang hian kan chhiar ang e. Chutichuan miin Aigupta ram ata a hruai chhuah laia a thuthlun Lalpa an pi leh pute Pathian thuthlung chu an hawisan a, Pathian dang an hriat ngai loh Pathian te an inruat sak a ni. an inruatsak ni lo te, an in a ruatsak ni lo te rawng an bawl a, an biak vang a ni. Chuvang chuan he lehkhabua chuang anchhia zawng zawng thlentir turin he ram chungah hian Lalpa thin a thawk a ni. Tin, thinrim leh thinur leh thinrim tak maiin an ram ata a pawt chhuak vek a, ram dangah a theh lut a ni. Tuna an awm dan ang hi an ti ang. Ram dangah Israel fate a theh darh ta vek a. Chutah chuanin khami ram dang a theh darhna kha Ezra lehkhabuah a lo lang ve leh a. Chu chu han tarlan leh lawk ka duh a. Ezra pahnihnaah khan chu ram a hnawh darhna a ram humhalh bik, hun tawpa an lo fuan khawm lehna tur ruat kha a awm a. Chu chu Arzaret tiin an dah a, ram thuhruk tih a ni. Chumi ramah chuan hei Zofate hi kan vak, kan vak a, thlahtu bul bal pawh hre lovin, mahse kan lut ta he ramah hian. Lal Isua chanchin kan hre lo, mahse kan hnam nunphungah khan Lal Isua thu nena inmil tak, Zo nun ze mawi kan tih bik ṭhin a kha. Chutiang anga chu a lo awm sa teuh mai a. Tichuan, Lal Isua erawh kan hre lo. Chumi kan hriatna tura Lal Isua kan hriat a, Lal Isua Krista a, a thisen thuthlung, tlanna thuthlunga kan luh theihna turin a chanchin ṭha kan hriat a ngaih avangin Bengkhuaia hmangin, tilai hmunah hian sap mi ngo ho te nena inlulakna te thlengin an ram a lo nghawr ta a, chuta tang chuan missionary Robert Arthington-a te pawn chanchin an lo hria a, heti lai hmunah missionary an rawn tir lut ta kha a ni. Bengkhuaia te, hei vawiin nia chanchin ṭha kan hriat danah chuan fak ngai lo Bengkhuaia te, Robert Arthington-a te hi fak an hlawh lo hle a, mahse vawiin nia chuan ram chanchin ṭhaah hi chuan anni hi thuthlung, Lalram thuthlung subject khawihtu pawimawh tak an ni tih kha kan han tarlang leh ni ta sela. Tichuan, mak deuh mai chu ram thuhruk hi a mak hle mai a, hei British India Company an lo luh dawn pawh khan, khami Zoluti an rawn lak let dawn a, an rawn inbeihnaah pawh khan mak deuh mai thil ka sawi ṭhin, ka sawi lan fo ṭhin a awm a, titina ramah te pawh. YouTube-ah hi chuan ka la sawi tam lo hle mai a, vawiin niah hi chuan sawi a ngai niin ka hria a. He ram hi hnam dang tam tak te pawhin an lo kal tlang tawh ṭhin a. Kan Mizo pi pu te sulhnu kan tia khitah Vangchhia-ah te pawh khian han kal ula. Kan Mizo pi pu te sulhnu nena inmil lo tur thil a awm ṭhin a. Tin, leilungah leimin avang te emaw, eng eng emaw avang te a thil rawn inlang chhuak, Hindu pathian lem ni awm tak tak te pawh hmuh a awm ṭhin. Hnam dang te pawn an lo kal tlang tawh ṭhin a, he ramah hian chen an lo tum tawh ṭhin. Mahse, he tlang leh he leilung hi, he Zoram kan tih a hi, tuna Mizoram kan tih chin mai hi a ni lo va. Hei Cachar ramah te pawh tam tak a lut tawh a, Tripura-ah te, Bangladesh-ah te, Manipur-ah te, tin Burma-ah te. Tiang khan Zofate ram hi Pathianin a lo humhalh a ni. He tuna Zofate Mizoram kan han tih bik laiah kan awm khawmna lai te hi Lalpan a ropuina puan chhuahna tur leh a thuthlung Krista thisen thuthlunna tak tak Lalram thuthlung rawn pianna tur atana a ram buatsaih lawk a lo nih zia a hi British ho sulhnu atang hian a hmuh theih a. Chu chu Deuteronomy-ah te, Esdras-ah te, Bible-ah hian kan lo hmu tawh bawk a ni. Chuvang chuanin khati lai khan sawi lawk kan duh a chu, he ram hi Pathianin a lo venhim tlat, hnam dangin a an luah theih miah loh. Mahse, khandaih te, indona te, hnam dang te zuk um chhuaka kan zuk luah ram a ni lo va. Kan kalna apiang kha kan thlahtu, kan pi leh pu ten rawn luhna apiang kha ram ruak zel a nia. Hnam dang sulhnu pawh a awm kan tih tawh kha. Archaeology survey atang pawhin thil tam tak hmuh tur a awm. Mahse, an awm thei lo he tlang ramah hian. Mahse, Zofate tana Pathianin a lo humhalh a ni a. Chuvang chuan hei kan sawi, kan hriatthiam dan tur chuan ramhuai te kan ti ta mai a. Lalpa Thlarau zawkin he ram hi a lo uap ṭhin a, hnam dang reng reng an lut thei lo, an inbeng bel thei lo. Zofate chiah kan inbeng bel thei ta a. Mahse, hnam mawl tak, hnam â tak kan nih avangin thil record mumal pawh kan nei thei lo va. Tin, kan humanity, kan mihring mihrinna a la hniam avangin chanchin ṭha engah, khawvel rorelna hnuaiah humanity development-ah kan kal hmasak te a lo ngai ve a. Chung atan chuan heng politics leh tuna sakhaw Kristianna te hi a rawn in ram neitu ang maiin ti laiah hian a awm ta. Mahse, hi ram neitu an la ni lo tih a hi kan han sawi leh duh ni ta sela. Ramhuai an bia te kan tia, mahse hlauh an nei ṭhin kan pi leh pu te pawh khan. Ramhuai a nih chiah leh nih chiah loh pawh hriat a ni lo, mahse mihring ṭawngah chuan ramhuai a ni mai. Lalpa Thlarauin a awp a nih avangin amah an hnaih theihna turin, amah an ṭih theihna turin, an hlauh zawng ang pawn Lalpa Thlarau a che ve ṭhin. Chu chu mihring ṭawng aṭanga an sawi fiah danah ramhuai tiin kan sawi mai ṭhin a, mahse a ni lo tih hi vawiin nia ka sawi duh a ni. Chuan British hovin kha Mizo lu te la let tura an rawn thawh khan, British ho chanchin chu khawvel history-ah ram an lak dan te pawh kan chhiar ṭhin, college-ah te pawh an zir ṭhin, high school-ah te pawh an zir. Keini ngei pawhin hemi AICS course-ah hian a awm ṭhin a, aw, AICS te ka ti, ICIC ah. Chutah chuan Sap ho hian, British ho te, Europe ho hian ram an lak dawn chuan, an hriamhrei leh an silai te nen, an sakawr chungchuang te nen, an chuan rup rup a tikhan ral an va bei a, hmanrua an nei ṭha a, sipai tam tak nen an la rup rup ṭhin a. Chutianga che mai ṭhin chu an nia, rawng tak an ni. Chumi thua chu Isai lehkhabuah te, Ezekiela lehkhabuah te pawh kan hmu. Rawng takin ram an la a tikhan an sem darh mai ṭhin bawk a, an awp bet ṭhin bawk a ni. Chutiang ang chu an ni. Mahse, he hnam mawl tak, hnam â tak, ral beihna atan pawha silai changkang pawh nei ve lo, tukuli leh ngunhnam kan tih pawh nei pha lo, chempui khami anga fei nena ral bei mai ṭhin hnam a kha, hnam â tak a kha. An thinlungah leh he ram an rawn chuan dawn khan Lalpa Thlarau ven a lo nih zia kha anmahni a thawk tlat mai a. Ram an va lak ṭhin dan angin ram an la thei miah lo. Tah chuanin kawng thum aṭangin he ram hi an hual hmasa a ni. Khawthlang lamah an hual a, hmar lamah an rawn hual bawk a, khawchhak lamah, khimi Burma lam, tuna Burma lam kan tih aṭang khan an rawn hual bawk a. Tikhan fel takin ram an rawn chuan luh khan lal te nen inbiain, inremna thu te an thlung hmasa te te tiang khan zawi zawiin tikhan an rawn chuan hret hret a. Chuan sipaiin tikhan min rawn chenchilh chho ta a. An ropuina kha keini mi mawl te chuan kan lo ṭih bawk a. Mahse, Pathian Thlarauvin hnam dangte an va lak ṭhin a, an awp ṭhin ang khan he ram hi Lalpa Thlarauvin a ven tlat a nih avang khan an che thei miah lo a. Chuvang chuan British lal ropui tak ram ni tla seng lo a roreltu khan lalram ropui tak ama tia pui runin a rawn run a ni. Inremna thuthlung te rawn keng te te, inremna thu te an ziak a tikhan, khatiang te te khanin an finna hmang khan ram khan rawn la ta zawk a nih chu. An thachaknain ram dang an lakna ang khan an la lo tlat mai a. Chuvang chuan Lalpa ropuina tah hian a lo lang ka ti ṭhin. Chuvang chuan he ram hi Lalpan a ven leh a chenchilh ram, Zion Pathian khawpui tia Bible-a kan hmuh, khami ni tura lo dinchhuahna tur, Krista a siam famkima awmna tur, khawvel zawng zawnga a lu ber nia, Lalpa nena inzawm lehna tak tak neia, leilung rochuntu tur hnam a buatsaih, chumi te tana he leilung hi a lo ruat lawk a ni, tia kha kan sawi duh a. Chu chu Arzareth tiin Esdras-ah chuan a indah a. Deuteronomy bung 29-ah kha chuan ram hla takah a hnawt darh a, a tih a kha a ni ta. Chuan pakhat lehah chuan chu ram hla tak a hnawh darhna chu Euphrates lui kam piah lam daihah kum khat leh a chanve lai kal a ni tih thu te inziak a. Chu chu mihring hi hrisel tak ni ta ila, kan kalkawngah hian chau lovin ti hian kal ta ngar ngar ila, He Zoram aṭang hian tuna Palestina ram a hun laia Kanan ram kan tih a kha maw, khami kha kum khat leh chanve chhunga kal thei tawk tur vel a ni. Tuipui dai tlang miah lovin leilung kawngah. Chu chu a kalphung a ni a, a hlat zawng an rawn sawi chiah pawh hi a rawn thai dik chiah a ni. Chuvang chuan he ram hi Lalpan a ruat lawk ram, a ropuina tarlan lehna tur atana hnam a buatsaih ten a thuthlung an bawhchhiat avanga a tawpa a hnawh darh kal zel aṭangin, amaherawhchu vawiin niah hian keini chuan khami ah khan he mihring inthlah chhawn, thisen aṭanga inthlah chhawnna hi kan hnawl a ni lo. Mahse, chu chu ram luahna thu kengtu a ni lo tih hi kan sawi tawh kha a ni. Hetlai aṭanga kal darh zel aṭang khan Mosian a lo dah tawh a, Deuteronomy bung 12, chang 5 ah te khan. Tah chuan, eng nge ni, thil thup te hi Lalpa kan Pathian ta a ni a. Thil tih lan te erawh chu heng dan leh thupek te hi kan zawm theihna turin keimahni leh kan thlah te ta kumkhua a ni a ti ta tlat mai a ni. Chuvang chuan heti laia khawvel finna leh khawvel history aṭanga chi thlah number chhui chhui lam hi Hebrai lehkhabu-ah te khanin hetah Paula te pawh an rawn cancel tawh kha a nia. Chi thlah chhui chhui lam a ni tawh lo va. Mahse, Krista Isua kan pian leh a ngai a he hnam hi. Chumi ni vang chuan min thuk ru bo ta, min la bo ta daih a ti khan vak vaiin thlahtu bul pawh chhui hlei thei tawh lovin chhinlung chhuak kan ni te kan ti ta mai mai a. Thlahtu bul pawh chhui chhuak thei lo khawpin min dah tawh hnuah chanchin ṭha a rawn lut ta a, Lal Isua hriatna. Chumi hmanrua atan chuan Bengkhuaia leh Robert Arthington-a a ni a. Chu Robert Arthington-a pawh hi kan sawi leh zawk duh a. Robert Arthington-a hi a hun lai chuan England ram, Wales ram kan tih te khung lai khu he Bible kan tih tak mai Lalpa lehkhabu kawltu hnam hi an ni ta a. Mahse, an Pathian thu kalpui dana kha Lalram thu ang chiah pawh ni lovin, sakhaw thuin kalpui mah sela, Robert Arthington-a hian a ruat lawk a te, a ko a te an awm a ni. Chung ho hnam chu zawng chhuak rawh u tiin, ani khan Lalram thu hi a dawng ta tlat mai a nih chu. Lal Isua Lalram thu a kha a dawng ta tlat mai a. Chuvang chuan kha Krista Lalram lo ding chhuak tura kha a nghakhlel em em avangin, zu zuar pa hausa khan nuamsa taka awm lovin, rethei tein a awm a, a sum zawng zawng kha chu hnam zawn chhuahna tur program atan chuan missionary tirh nan a hmang ta a. Chung zinga a hmanrua Zoram rawn dai luttute chu Sap Upa leh Pu Buanga te kan tia mi khang kha an rawn ni ta a. Tichuan Robert Arthington-an cham rei lo turin chu hnam chu in han hmuh chuan, ziak leh chhiar tawi te te zirtir a, Lal Isua chanchin hriattir a, Lalram thu-ah anmahni an lo inhre mai ang, rei tak han awm suh ang che u, a ti nghe nghe a. Mahse khang missionary te khan ziak leh chhiar pawh kan thiam lo a, min zirtirna tura kha a ko em avangin, kum 2 vel heti laia min chenchilh khan Robert Arthington-a chuan a ko let leh vek tawh. Ama mission program-ah kha chuan kum 2 vel bak kha awm theih lo nih chu. Zawn chhuah kha a ni, a duh a chu. Tichuan, anni kha America ram Christian Society kaltlangin heti laia an rawn lut nawn leh ta. Tichuan, America ram chanchin ṭha kha min rawn hrilh ta. Chu chu sakhuana theology kan tih base hian, khami aṭanga Pathian thu hriatna khan Kristianna, modern Christianity, Krista tel lo Kristianna chanchin ṭha kha an rawn pu lut ta zawk ta a leh a na. Tah chuan kha Krista tel lohna chanchin ṭha khan min awp ta reng a, mahse, kan hnam mihring mihrinna a, human development-ah khan mihring mihrinna a kan hniam lutuk a kha min rawn chawi kang hmasa te te a. Chumi atan pawh chuan, kum 100 vel zet mai, kum 120 zet hun min pe a. Chumi hnuah chuan he Lalrama lut tur kan nih zia a lo lan lehna chu a lehkhabu, hemi Bible hian hnam dang a luhchilh tak tak theih loh lai khan he hnamah chuan Bible hian in tin a luah ta tlat mai a ni. Chu lehkhabu thuthlung zawng zawng inziah famkimna 1958-ah Bible bikim hi kan lo nei ta a ni. Chumi 58 aṭanga kan chhut chuan kum 70 Babylon sal tan hun han chhut leh ta ula, 2028. 1958 aṭangin. Chu chu Babylon sal tan huna kha thuthlung zawng zawng a ziak kan kawl ve aṭanga kan chhiar chuan a kum 70-na sal tang chhuah hun a lo ni leh ta. 2028-ah hi chuan kan chhuak fel tawh ang tih te kha kan sawi lan zuau zuau ṭhin kha a ni nghe nghe a ni. Chuvang chuan tunah chuan sap ho ina heta sakhaw rinna hrang hrang Greek hoin an la khawm ṭhin ka tih kha. Chinese philosophy te, Babylon philosophy te, Indian philosophy te, chu chu an sakhaw lehkhabu a ni. Philosophy kan tih hian sakhaw lehkhabu a ni deuh ber. Chung ho zawng zawng chu an la khawm a. Chumi base chuan he khawngaihna chanchin ṭha kan tih, Paulan khawngaihna avanga chhandam kan ni e tih lai chang chawi khan, khawngaihna avanga chhandam thih hnua thlarau vanrama thawn tumna an rawn ziak chhuak ta a. Tichuan, leilung rochunna thua kha chu Greek hoin an rawn ziah bawk. Khang philosophy an lak khawm a, Pathian hrang hrang te an tundinna politics-a kha rorelna an phun ta daih mai ta a. Chu chu vawiin nia kan Kristianna ina ram kan hauh dan leh hnam kan enkawl dan, ram kan enkawl dan te, chu chu kan Pathian biakna atan pawh kan duh tawk kha a nia, mahse, milem biakna vek a lo ni ta si a. Hun bi a lo kim tawh a, kum 120 a lo liam ta. Tichuan, Bible ziak zawng zawng, a pawimawh zawng zawng inziak khawmna kan kawl aṭanga kum 70 a lo ni tawh bawk sia. Chuvang chuan hun bi hi a kim tak meuh a ni tih a kha kan han sawi leh ni ta sela. Chumi ni vang chuan vawiin nia chuan kan kal dan kawng hmasa zawng zawng kha thuthlung rama a ni emaw, pawl chhuahna maicham rama a ni emaw, Kristianna maicham, denomination kohhran kan tih ho zawng zawng pawh ni sela, a tling ta lo fai vek mai a. Lal Isua thu, Krista thisena tlanna thu, leilung rochun tur, a tirte a ram min buatsaih Eden huan, bawhchhiat hma nun, Pathian anpuia a siam, ama anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a ti a, a siam, thua a siam ah khan kan luhna turin, a thuin min siamna tur chuan rorelna aṭanga pharh tur a ni e, kan tih ṭhin a kha a lo ni leh ta a. Chumi atan chuan heti lai hmun kan zuk kal a hi a pawimawh em em a. Tichuan, hei thil pakhat kan pakai leh zawkna mai ang a. Hei Pathian Lalram thu-ah kan sawi zawr zawr ang a, kan ram, India ram nena kan inzawm danah pawh khan chawimawi hlawh miah lo mi pakhat han tarlan ve leh zawk ka duh a. Chu chu Saprawnga kha a ni, Pu Saprawnga. DC office-ah an tia mi kha, khatih hun lai chuan khiti lai Bawrhsap office-ah khan, Sap pa khan Saprawnga kha a beng nghe nghe ni awm e. Zofate hian i thla i ruh ro pawh hi an la phawrh chhuak ang a, engtin nge an tih kha, an chhia an la lawh ang ti khawpin Saprawnga kha an chhia a pe a ni. Chu chu kan Mizo ina kan sawi zelnaah pawh hian politics base-ah te pawh Pu Saprawnga ten India nena inzawm turin min hruai lut tih a kha a nia. Hemi independent ram aupuitu ten tun thleng pawh hin Saprawnga te chu an chhia an la pe. Mahse, ti laiah hian thil pawimawh deuh mai a awm a. Pu Saprawnga hi Lal Isuan Ezekiela lehkhabu-ah te Pathianin zawlneite hmanga a lo puan tawh te, Lal Isuan a lo puan tawh ram chanchin ṭha thu-ah a lo tarlan tawh ang chi te. Khatiang tih dikna atana Lalram thuthlung number-a rawn chhuak ve bawk a ni tih hi vawiin nia Pu Saprawnga chungchangah hian tarlan ve leh lawk ka duh a. Tichuan, Deuteronomy-ah khan kan chhiar lawk duh ngawr aw lawk. Ngatinge ka hmuh leh ṭhin lo. pau zeuh ṭhin. Pu Chawsaprawnga number rawn khawih a hi Deuteronomy-ah khan kan hmu a, Lalpa Pathianin in hnam zawng zawng zinga a hming awmna tur hmun a ruat sak tur che u chu in hmuh hma loh chuan in zawng zel tur a ni a ti. Chuvang chuan a hming awmna tur, a lo pian chhuahna tur kha America rama politics leh Kristianna lo ding chhuak khan a tlin zo ta lo va. France rama miin a tlin zo lo bawk a, Russia ramin a tlin zo lo va, Wales ram ten an tlin zo lo va. Mahse, a hming awmna tur Lal Isuan Pa Pathian leh Krista Isua leh a thlarau awmna tura a lo dah lawk, a lo ruat lawk tawh a chu. Mak deuh maiin Hindu pachal Mahatma Gandhi te hmangin he India ram constitution-ah hian chu a hming awmna tur taka chu constitution-ah an lo dah lut ta thlap mai a ni. Wales ram constitution-a mi te, France rama mi te, America te, Russia rama mi te a rawn la khawm a ti chuan, he Krista Lalram Pathian chenna tur leh Zion Pathian khawpui tia a lo din chhuahna tur te, chuan Pathian hming awmna mai ni loa amah nena len dun tawhna tur kha mi hmuna kha Pathian nena inpumkhatna tur hmun ram leilunga mi kha in hmuh hma loh chuan in zawng zel tur a ni a ti a kha. Kan thlahtute kha an vak, an vak a, an kal kual, an kal kual a. Tichuan a hun takah he ram hi an lo lut a. A hun takah Bengkhuaia te hmangin chanchin ṭha, Bengkhuaia te kaltlangin chanchin ṭha kan dawng a. Tichuan a hun takah Robert Arthington-a hmangin ram chanchin ṭha kan dawng te te a, mahse chu fapa tlanbo ang deuh khan lak bo kan ni leh rih a, mahse Krista hriatna ni lo, Lal Isua chauh hriatna, a thil mak tih leh a thil tih theihna te, a Pathianna te chu kan hria. Mahse Krista a nihna, a lalna tak taka kha, kha mi ngo ho bawkin a an ziah bo taka kha kan pawm ta lo va, Lalram thu kan pawm ta lo a, a sakhaw zawnah chauh khan kan lo lawm ta a. Mahse, chumi a, a hming awmna tura kan luhna tur atana Saprawnga kha hmanrua bawk a lo ni leh ta, khang ho kha tunah chuan hun bi a lo kim ta a, he India rama state zawng zawngah pawh rorelna tlang dungah chuan, politics-ah chuan a hnufual ber, a chhe ber, eiruk tamna ber, tichuan mipuite pawh rukruk tamna, Pathian anchhia, natna chi hrang hrangin a chenchilh bik ram kan ni ta zel ta a. Chung zawng zawng aṭanga lak chhuah leh a min siam famkimna tura a Lalram min tiam a kha, a lehkhabu kan kawl ta vek mai a, he hnam hi a lehkhabu kawltu leh Krista chanchin ṭha kawltu kan lo ni ta a. Mahse, a Krista nihna laia erawh hi kan la hmu thiam ta lo tlat mai a ni. Chuvang chuanin vawiin nia kan han tarlan leh duh a chu, tikhan Lalram chanchin hi tawite kan sawi ang a. Heti laia mi James Winchester te an thah avang te, Zoluti sala an lo lak avang te khan England lal Parliament rorelna kha a thleng ta a. Lalram zia chuan a khua leh tui pakhat pawh hi a hloh chuan, kha a khua leh tui rawn latu, rawn thattu emaw, rawn sal anga rawn la chhuaktu a kha a ngam lo a ni. A ngam loh Lalram a ni tlat. Chuvang chuan lal ropui tak an inti si a, a rawn lak let leh a, a rawn hneh ngei ngei a ngai. Mi pakhat pawh hi Lalramah chuan an hlu ṭhin a nih chu. Mi ang lo pawh hi ni sela, entir nan Lalram ang kha la ni ta ang sela, India ram Delhi vela Mizo pa pakhat hi misualte sawisakin lo thi ta sela, ram kha a indo dawn a ni. A indo ngei ngei ang. Sorkar thuneihna sang ber kha a inrawlh ngei ngei a ngai. Chutiang chu a ni Lalram ropuina chu. Vawiin nia politics-ah hi chuan khatiang kha awm lo, khua leh tuite pawh an ngaihsak tak tak lo. mani ropuina zel chauh an um ta a, khua leh tui venhim te lal mawhphurhna a ni. Chu chu, chumi a nih vang chuan England lal khan, khatih hun lai rorelna khan, a rawn lak let leh loh chuan, kha hnam kha a hneh loh ram, a hneh loh lal ram, a hneh loh hnam an ni tlat mai ni. Ai ropui zawk lal dang an lo awm ta tlat tihna a nih chu. Chuvang chuanin a rawn lak let ngei ngei a ngai. Chu chu lal ram ropuina a ni. Tichuan, Zolut hi kha an rawn lak let dawn khan, nichina kan sawi tawh ang khan kawng thumin an rawn kal kha. Dim te inremna te an rawn siam a ti khan an ti an ti a. Chuan an lak let leh ngei ngei kha a ngai ta a ni. Engvang maw? A chhan chu kha England ram aṭanga an philosophy leh an theology kal zel America ram aṭanga rawn chuan lut leh tia rawn leh luh chho leh ina a rawn tih ah khan Zolut hi kha sal, James Winchester-a a nupui laka a fa ni loin a sawn a ni tih kha tarlan ṭhin a ni. Chuvang chuan sawn laka mi a ni a. Chanchin ṭha tuna kan kawl lai hi sawn laka mi a ni ka tihna a nih chu. Fa tak a ni lo. Hagari number-a mi kha Hagari hrin chhuah a ni ta tlat mai a. Tichuan tuna rorelna kan tih politics ram kan sakhuana zawn aṭang pawh siam ṭhat kan tum, biak inah pawh political education kan lak luhna chhan zawng zawng te hi Ismaela number vek a ni. Fa tak roluahtu tur kha an ni lo a. Chumi entirna atan chuan hei hi Europe ramah te, America ramah te, India ramah te khuan kan thawn thla leh vek tur a ni. Vawiin nia sakhuana Kristianna, Krista tel lo Kristianna leh politics zawng zawng hi kan thawn kir leh vek tur a ni. Chu chu Zolut hi khan a entir thawn let leh a ni. Tichuan, vawiin nia chuan hun kal hmasa hnam te min buatsaihna hun kum 120 teh meuh mai te he Pathian thutak hmang hian a bu min kawl tir a, mahse kan inzirtirna Krista a tel ta lo va, Isua thiltih mak te leh a thiltih theihna te, a cross rawn put chungchang te kan sawi mai mai a, chutah chuan kan inhnem a, chuan kan thih hnuah vanrama kal kan tum a, kan inkaisiak. Mahse a ni lo, Eden bawhchhiatna a, Eden lak bo tawh a rawn din thar lehna tur. Chu chu Zion Pathian khawpui tia zawlnei tena an rawn sawi. Sam leh Fakna hlabu-ah pawh kan hmuh. Thupuanah chuan Jerusalem thar a tia rawn dah tak a kha. Lei Eden thar a nih chu. Hetah hian bawhchhiat hma a mi ah, ka pa voh bik te u, leilung siam tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u a ti a. Chu leilung siam tirh a kan tana ram a buatsaih chu Eden huan kha a ni. Chu Pathian nena len dun lehna ram a lut leh tura min buatsaih, min tihna tur ram zawka chu vawiin nia ding chhuak zel tur, kan kalkawng tur Zofate tana Lalpan kan tana a dah a ni. A hming awmna tur ram, a hming awmna tur ram kan zawn zel a kha, kan zawng hmu thiam lo a, a leilungah chuan amah zawkin tian min hruai kual, min hruai kual a kan hriat lovin, kan pi pute thawnthu, kan pi pute ah pawh thawnthu hmangin za lo kham zel a. Tichuan, he leilung kan rah hnuah, tichuanin chanchin ṭha a lo lut ta. Mahse, chu chanchin ṭha lo lut chu a tirah Lalram thu angin rawn kal deuh mah sela, hnu lawkah chuan khawngaihna chanchin ṭha in hmun a rawn chang ta a. Tichuan, thih hnu thlarau vanram ringawt min tumpui a kha. Mahse, he leilung ngeiah hian a taka lei thar leh van thar Lalpan a din felna tur atana a hmanrua, a hming awmna tur, keini Zofatena kan zawn thiam tawh miah loh tur, mingo ho zirtirna leh sap ho ngaihsanna kan tluk ral vek avangin, chumi chu kan kalkawng a nih dawn avangin Lalpan Mahatma Gandhi te, Raja Ram Mohan Roy te kha a lo hmang daih. India ram independence dawn an constitution-a an target goal an thlen tur ram, ram tiam atan khan Lal Isuan ram min tiam a hi an lo dah ta daih mai a. Mahse, a chanchin ṭha hi an hnawl tlat a, tuia pianna sakhuana pawh an hnawl a, Kristianna kha an hnawl a, tuia pianna kan tih a kha. Tichuan, Thlarau a pian lehna chu Lal Isua thu-ah, Lalram thu-ah, Lalram zirtirna-ah, chu chu Thlarau a pian lehna a ni. Mahse, chumi thu chu la khawm siin an lo dah a. Tunah Modi-a hian an Hindu background, an Hindu zirtirna aṭangin an nei ve tho a nia kha, Lalram luhna tura kha. Hindu ho hian liberty kan tih te pawh an nei ve vek, kan rawn tarlan zeuh zeuh tawh kha. A tul chuan hemi pawh hi a bikimin Hindu ho zirtirna aṭangin kan la sawi turah ngai ta ila. Chumi chu tunah hian an Hindu zirtirna in min luhpui a tum ta a. Tuna he Zofate chunga thuneihna sang ber khawihtu kan CM pawh hmana IPS a nih laia tih tur thupek a awih ṭhin a, ṭha taka a ti ṭhin ang khan, tuna Prime Minister leh Parliament rorelna aṭanga thuchhuak, Prime Minister ka aṭanga thuchhuak te chu theih tawpa a sipai ṭan lai, a sipai IPS a nih lai anga thu awia kal ṭhin ang khan, hnam fate chungah a lek kawh ta tlat a. An Hindu zirtirna kawng hrang hranga an rawn chhawp chhuah te chu tunah hian a takin Zofate a buaipuitu hmasa ber India ramah kan ni leh ta tlat mai. Heng ni za inhlawhna ni an thawh apianga mit thla an lak te zawng zawng te. Tichuan tunah hian eng nge ni, Atma scheme an tia mi, eng nge ni, Atma project deuh eng emawni an neih kha YouTube-ah khan an rawn fakna ka hmu leh tawh. Thlai te bawr ṭha tak tak an rawn show a maw. Khang te kha he tlanna famkima rilṭam awm tawh lohna economic zawng zawng. Atma Mission. Aw, Atma Mission, Ramakrishna Mission. Kan ei leh in zawng zawnga, Lalpa zawkin a min tum sak zelna tur. A ram leh felna zawng hmasa ula, chung zawng zawng chu in Pa vana min a pek belh chhah ang che u a tih ah khan, khamia kan kalna tur kha an nei ve lo va, an zirtirna chuan leilung malsawmna, kan ei leh in tur thlai chi hrang hrang te pawh ṭha taka a rawn duah hluah hluah theihna tur kha technology hrang hrang hmang te nen tianga an hlawhtlinpuina tura kha. Chu chu an Hindu zirtirna aṭangin khami tlanna ah khan kan luh theihna turin sustainable economic development an tih chiah kha. Chu chu chatuana awm reng tur, rilṭam awm tawh lohna, ei tur, hei ṭam tlak tawh lohna nih chu, ṭam awm tawh lohna tur, ei tur hniang hnarna hmunah, heta Lal Davidan ei tur an nei rei rui ang a tih hmuna kha. Lal Isua ah chauh, Eden huan nunah chiah khan a awm sia. Chu chu anmahni zirtirna aṭangin tunah hian an Hindu policy hmang si khan Atma Mission an rawn ti ta. Chungte chu tunah Mizoramah state dangina an buaipui tak tak hmain Mizoramah chuan kan buaipui leh hut hut tawh. Tiang khan engkim mai hi tuna AI pawh no, India rama a tlanpuitu leh a hlawhtlinpuitu, a tihlawhtlingtu hmasa ber nih tumin ṭhalai rual an fuih pawrh leh mek tawh a nia. Chutiang ang chu a ni ta, khatiang zel khan thu awih takin ban inkaiin Central Sorkar Hindu Lalram dinna tur nen ban inkaiin an tlan mek a. Chung zawng zawng chu Lalpan a ti chhe zel dawn. He Lalram chiah hi Lalpan min tumpui ram a ni. Khawvel politics ropuina, America ram ropuina ang te khu Lalpan min pek ve a tum reng reng lo. Khung ram te khu Lal Isua leh Diabola thlalera an inbiak lai khan an lo hmu lawk vek tawh. Diabola khan Lalram zawng zawng a entir a, khawvel ropuina leh mawina zawng zawng, tunlai China ram changkanna te, Russia, America ram changkanna ropuina zawng zawng te khu an hmu vek. Khatih lai khan heng zawng zawng hi ka ta a nia, ka hnena pek vek a ni tawh a tih khan, la pek leh zel tur politics hmanga vote hmang te a tia kan lo pek zelna hi a sawi thleng tel vek. Chung zawng zawnga chu ka hnena ta, ka hnena tang, ka ta ni vek tawh. Ka duhsak, ka duh apiang hnenah ka pe bawk ṭhin. Vawi khat chibai mi buk la, i nei vek dawn nia, ka pe vek ang che, a tih kha Lal Isuan, Lalpa i Pathian chauh chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tia a lo tlansan tawh a kha. Vawiinah chuan kan Kristianna chuan khati lai ram ropuina, Diabola ram ropuina hi kan it a, kan thlahlel ta, kan tlan ta. Lalpan min tiam Lalram ropuina zawka hi anni pawn thlen an tum ve tho nia, mahse Krista thisen tlanna aṭang lo chuan a luh theih si lo va. Chuvang chuan kha tlanna thisen aṭang chiah a hnam fate vawiinah chanchin ṭha hnuaia a lehkhabu pawh Kolatia min hrual tawhna aṭanga lut mai thei kan ni ta a. Chu chu India ramah hian intlansiakna a awm ta a ni. State zawng zawng hian he lalram lut tur hian an intlansiak tur a nia. Mahse, intlansiakna chang hre lovin khawvel develop Diabola lalram ropuina zawkah khan an tlan ta mur mur vek a. Chu chu kan um ve zel a ti hian chu ram ropuina chu neih ve kan tum ta a. Chu intlansiakna atana India Constitution-in a lo dah, a goal thleng hmasa ber chu champion nihna, ram awptu nihna a luh mai tur a ni. Independent ram a ni tawh lo ve kan tih kha a ni. Chu chu kan hmaah hian a awm a, chu chu Lalpan min pe dawn, min pe dawn a. Chuvang chuan amaherawhchu thupuanah te kan hmu a, a lo lan chhuah dan tur zela kha Lalpa lehkhabu a ziak ang zel a ni. Mahse, he sawrkar tuna heng sawrkar kan hrawn zawng zawng leh politics leh theology atang hian kan lut dawn lo. Mizona atangin kan lut dawn lo a, Israelna atangin kan lut dawn lo a, Ephraima atangin kan lut dawn lo. Krista thisen tlanna leh a lalram thu, a lalram zirtirna atang chiahin. Heta Mosia hmanga bawngte leh kelte thisena thuthlunna ni tawh lo. Pathian thisen ngeia thuthlunnaah khan. Chu ngei chu Pathianin a pawm chu a ni. Chu mi hmang chuan kan lut dawn. Chuvang chuan heti lai thingpui huan, he hnam Lalpan min lo buatsaih lawk dan mak tak tak te i tarlan pahin, heti lai ram hi ramhuai te chenchilh ram a ni lo tih te pawh kha kan sawi dun. Pathian thlarau zawkin a uap reng ram, hnam dang te luh ve theih loh. Vawiin niah chuan chu Lalpa thlarauin a uap reng ramah min hruai lut ta a. Tun Kristianna leh politics khawvel chuan Lalpan a humhalh leilung a hi vote hmangin India ramah kan dahkham ṭhin a kum 5 atan, chumi dahkhamna man chu budget an siam ve, chumi hmang chuan kan intung nung a. Tunah chuan dahkham mai pawh ni tawh lovin, Lalpan he hnam leh ama pual bik ni tura leilung ngeia pawh hi Eden thar lo din chhuah lehna tur, chatuan lalram lo din chhuah lehna tur, a ṭhut hmun, a lal ṭhutthleng hunna hmun ni tura a lo voh bik leilung ngeia hi Central Reserve Forest Area atan an hralh ral ta vek mai nih chu. Chuvang chuan tun huna sawrkar hi a parukna number chiah, CM parukna number a ni a, mihring number a ni a, 666 kalkawng zel a mi kha mihring number famkimna chiah a ni. A dawt leh hemi hi lalram lo lang leh tur chu Krista lalram chiah hi a ni tawh. Chu chu Samari hmeichhia leh Lal Isua Jakoba tuichhunchhuah an in-council-na khan kan hmuh kha. Pasal panga i nei tawh, tuna mi hi i pasal tak tur a ni lo va, a tih khan, amah Krista chiah a intarlang ta, chu zawk chu a pasal tur a ni. Panga a nei tawh a, tunah kawp lai dang a nei leh paruk a nih chu. CM paruk. Pasal a nih chuan neitu, Lord, a sap ṭawng chuan Lord. Pasal chu neitu a ni. Hmeichhia hian neitu a neih chuan pasal a nei tihna a ni. Chuvang chuanin a pasal, chutiang chuan hnam hi hmeichhia nena tehkhin a ni. Ezekiela lehkhabuah te, Hosea lehkhabuah te, hetah thuthlung i zawlneite zawng zawngah hmeichhia nen hnam hi an rawn tehkhin ṭhin. Chu chu Samari hmeichhia khan a rawn chhiar dik ta chiah a, chu a pasal tak tur Krista rorelna hnuaiah Krista lalram pasal tak kan neih tura chu Krista ah a ni. Chuvang chuan a lalram chiah hi lo ding leh tur chu a ni. A bak a awm tawh lo. Tuna mi hi thuthlung mi pawl chhuahna ram tam takah pawh tuna mi hi Zoram thar lo pian chhuahna tur, Krista lalram lo pian chhuahna tur, kan ram nghah fak ti ang tlung khawpin an buaipui a, an vir a. Mahse, a ni lo. Mihring number, mihring number famkimna rawn khawihtu mai an ni. Chu chu a hlauhawm tawh, a chhe tawh lutuk. Kan dai sual palang tih a hlauhawm lutuk. Khawvel lam aṭanga teh chuan a hma mite aiin sum leh pai pawh an rawn la lut hnem deuh pawh a ni maithei. A hlauhawm ting. Sum kan pathianna zawng zawng a hi kan thlauh thlak a ngai. Chuvang chuan vawiin nia chuan Lalpa hnen aṭanga a van malsawmna, Krista Isua a awm, Krista Isua a thuhruk malsawmna. chang tur zawkin hnam te i inbuatsaih ang u. Heti lai hmun hi he hnam Lalram lo din chhuah lehna atana pawh a pawimawh a ni. Missionary hmasa ber an rawn chuan luh chiah kha zu zuar hausa Robert Arthington-a a zu zawrhna pawh Lalram atana khawvel hnam tin hnena Lalram atana Lalpan a lo buatsaih lawk te zawng chhuak tura a insen ral vekna, a nun zawng zawng a hlanna maw. Chutah chiah chuan 2024-ah keini pawn zu number kan rawn khawih ve chiah kha, Robert Arthington-a te pawh kan rawn tarlan fo kha. Chuvang chuan chawimawi hlawh lo te chawimawi hun a ni a. Tichuan, Lal Isua thutak ah hian vawiin nia kan harh theihna turin hei Mizoram hi India independence dawn a, Burma independent dawn a, Bangladesh a independent dawn a. Chutih lai pawh chuan excluded area tih a ni. Excluded tih chu khang ram zawng zawngah khan a tel ve lo. Awmzia chu Arzareth ram, ram thuhruk, Lalpan a pual bik hnam te, a Lalram rawn chuan luhna tur atana a lo humhalh ram bik liau liau a ni tihna Bible atanga kan en zel chuan a lo dik zel a ni. Khawvel mifing ten history an ziah zawng zawngah hian thuthlung mi ten an zawnga an chhiar thin. Kei pawn ka chhiar nasa, mahse khangah khan thutlukna famkim a awm thei lo. Bible-ah chiah chu chu Lalpa Thlarau atanga hrin kan nih thar lehna chiah thisena chi thlah pawh kan hnawl ngam tawh a ngai. Israelna pawh kan hnawl ngam a ngai. Israel tak nihna zawkah, Juda tak nihna zawkah, Krista Juda tak, sakeibaknei Juda hnam mi, chumi khua leh tui te chu Juda te vek. Pathian ngaihah chuan rorelna tiang, a Lalram rorelna tiang kengtu leh neitu te kan ni e, tia kha. Chu chu khawvel leilung zawng zawng, a ropui zawng zawng te hian kan hnenah hian chibai buk nan an thil neih an rohlu te an la rawn la lut dawn, budget siam lam a ni lo kan tih ṭhin a te kha a ni. Chu chu Bible-a inziak vek, chung zawng zawng te chu vawiin nia he hmun aṭang ngei hian hei tilai thingpui huan, Bengkhuai te Sairam chhuak, a pasalṭha te Sairam chhuak ina he ram an ram ni ṭhin. British India Company in thingpui huan din an tum avanga an rawn vah duai duai a kha, i zuk en fel pah teh ang u, Sairam chhuah pahin an tia, a lo titu an chhawr laia te kha an zuk that ta a, salah te an rawn man ta bawk a. Chuta ṭang chuan Lal Isua kan hmelhriat theihna tura Lalpan Lalram thuthlung a lo khawih tir hmasa te an ni tia kha vawiin nia kan han tarlang ni rawh se. Chuvang chuan Zoluti an thawn kir ang khan mi ngo ho hnen aṭanga theology leh politics kan dawn hi i thawn kir tawh ang u. Lal Isua Lalram thu chiah hi India Constitution in ram tiama a dah ve bawk a nih avangin he hnam fate ta tur hi a ni e, tiin vawiin nia tilai hmun aṭangin kan han puang ni rawh se. Lalpan malsawm ṭheuh che u rawh se.